jako zaljubljena u Jacksona. Kako? Da li si zaljubljena u Jacksona? Da nije kad je šutno kao ono parče papira. Baš me šutno, baš me dalje boli guza ovaj. Šutno sam te zbog klinke i to boli, znam. Znam, da. Pa jebi ga. Drago mi. Znam da boli i mene su šutirale ribe nekad. Šutirado me sa nogu raznorazna nacija. Ma šta, brate? Zaljubljena si, priznaj, boli te kurac, šta? Da, da. Dream on. Da, baš sanjam da si ti zaljubljena, mene fuck off, ono. Da. Ne, nisam zaljubljena. Samo mi je poređena sueta, stavim više jer ne mogu da trpim da to ti je kompleks, sa mnom... to ti je... To kako ti je... god, care, ti si... Povređena ti sueta znači da si isfrustriran. Ti si toga prepun. Prevodu... Ti si prepun. Kompleksa sam... i satreše te kompleksi, care. Ko je kompleks? Satreše te kompleksi, bre, čoveče. Ajde, reći, daj ti, primjer, jedan. Ne, želim, daj, dala sam ti malo sam pre... Daj, primjer, dala sam ti malo pre jedan ogroman primjer. Sa koliko godina živiš tu, tu, tu i tu, tu i gde si ti pomenuo... Kako i šta vezano za ostalo? Ona mi priča, riba, živim s kevom, imam 28 godina. Te bre, ja biram s kim ću, ja sam izabrao živim s kevom, ti normalno. Da, okej. Keva moja sama, na ono ću živim s njom, ništa mi ne smeta. Kako kad prirodiš ribe, ti keva služa kako kad je...